E aro ana wētahi mātanga whakarauora reo nō Hawai'i ki te whakatū i tētahi wānanga reo Māori, tōna rite ki te Panekiretanga o te Reo. Kei Aotearoa nei tētahi kāhui nō ngā whare wānanga o Hawai'i e hōmiromiro ana i wētahi kaupapa, rautaki hoki, hei taunaki i te whakarauoratanga o tā rātou ake reo. He mātanga reo nō Hawaii e mōhio pai ana ki ngā wero o te whakarauora reo. It's hard to argue value of language to the colonized mind. Hakoa tērā e aro ana a Tākuta Kaliko Baker ki te whakatū i tētahi kura ki Hawaii, tōna rite ki tā Te Wānanga o Aotearoa, Te Panekiretanga o te Reo. We're looking at how we can model after that program, as we did before with the Kohanga Reo and the Kura Kaupapa. Kua 30 tau ngā punana reo i Hawaii e whanake mai ana, i te rā nei neke atu i te 22 ngā kura reo Māori ki Hawaii. Heoi iti iho i te 10 ōrau te iwi e kōrero ana i tōna reo. We could use a program beyond the university that really focuses on broader everyday language, how, how we use language in, say, in the household, in, in the store, in the, in the workplace. Kua aua atu i te 10 tau a Kaliko me ōna hoa horopū e hōmiromiro ana i te panekiretanga o te reo. Next step seems to be getting a unofficial planning commission together to um, talk about what the curriculum may be, and it would be intake of probably the 95 percentiles, you know, those who are really fluent in language and who can really put the, the curriculum through the ringer to see if we can improve their language. He rautaki e mihia ana e tēnei pou arataki reo Māori. Kei hea nei a whakarangatiratanga i tua atu i tērā, kia haramai nei ō tātou tuakana o Hawaii me te kī mai, Anei tā, tā mātou e whai nei kia rite ki a koutou te pai. He mahi papatoi ake, inā hoki e herea ana rātou e ngā ture o Amerika. We're really forced into modern American contexts and we don't have room for separation, the physical room for separation, and it, it, that has an impact on our language community. Engari ka ū tonu a Kaliko, nā runga i tōna koingo nui ki te reo. The long term desire would be to have um, Hawaiians speaking Hawaiian. Hei te Rāhoroi a Kaliko ka waihape atu ki te wā kāinga, ki reira kōkiri ai i te kaupapa. Kereama Wright, Te Karere.